yogwa ku buzima bwawe. Hallelujah. Mwana go mugisha. Hallelujah. Iri garuka mama. Abakemera kandi gatoya. Babonge. Nahoraga njya kuvuma amashi. Sifa kwake Mungu. Sifa kwa Mungu. Sifa kwake Mungu. Sifa kwa Mungu. Ngizi ndirimbo zigitarama. Sifa kwake Mungu. Amen. Ukumva ko ijuru rire. Ukumva ko Imana ivuga mu mitima. Imana ikavuga. Amen.
haleluya haleluya uwe mushake ni mukure n'ikayi y'igiterane kwandika amanda haleluya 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 kaira gatoya abantu nk'abane bangahe timugende sanse ni bashoboye kwiruka babe kabiruka kubitinangada period agorariano period kongana baba niria osi revza fayago niria go area far area hi tunatanga diago dima amargo la forecast harigi correct bankuwaguruka gusari mikanisa bakuru umukarifari umukuru nguyu nawe yahageze Imana ibaho umugisha cyane haleluya tuzamura ibiganza duhe Imana icubahiro muzamure baze sema haleluya haleluya twikirize kandi haleluya haleluya uyu mugoroba ni mwiza kabisa dushimiye Imana kuba hano Imana ihabwa icubahiro haleluya wese abishoboye aze kwikiriza kugira ngo birusheho kuba byiza amen dushimiye Imana kuba muri rutorero Imana yaraturinze abantu bose bangana gutya itubonera umwanya mwiza kugira ngo tuze turamye duhimbaze turashimira ubuyobozi bwa Calvary abapasteri n'abakristo muri rusange batwiyumviriye bakadutumira Imana ibaha umugisha jewe nzanza hano batantumiye ndagira ngo abapasteri ba hano n'abahano ku cyumweru akenshi nkunda guteraniramo hano kandi ntari kuri afishe bigaragaza ko ndi umuntu wa hano ariko kumpa agaciro pasiteri yageze mu rugo aradutumira ndetse aguma no kutwibutsa nyine ko igiterane gihari ariko niyo utari kubikora twari kuza nk'uko dusanzwe tuzi kubikora rero bitwereka ko muzirikana icyo dufite ko hari icyo kimariye abantu ku bwacu duciye bugufi ntitubizi cyane nabyo biratangaje iyo ubona abantu bagutora aho utari bakagutumira request watanze aho hantu hari abantu benshi bazi kubikora neza kurenza uko tuza tubikora ducishijwe bugufi ku bwanyu Yesu abagiriye neza twikirize haleluya dushimiye Imana kubana n'abashitsi bavuye i Kigali abadamu mukomere Imana abasha abadamu kandi bibabera isomo kubona ababyeyi bangana gutya basize abana hari abazabona tugenda wenda bakagira ngo birorusha mwabonye urugero ndagira ngo abagore ba Nairobi nibabera isomo aba badamu bose presque ya bose bafite abana kugira rero ngo basige imiryango Imana ibahugisha n'abapapa baje nabo n'ibyishimo kuri twebwe twari tumaze iminsi tutabonana kubabona mu munezero nubwo tutaririmba tukicara hari ico bivuze mu buzima bwacu Imana ihabwa icubahiro dushimiye Imana kubana n'abashumba abavyeyi bacu sinzi ko nabivuga kuva revera yafungurwa nibwo bwa mbere tubonanye amaso ku yandi urumva twaramusengeye twarababaye turishima Imana yabikoze ihabwa icubahiro nubwo aposo ataraza no muvyeyi wacu hari umuntu wampamagaye abonye flower ya hano arambwira ngo uzaje muri Calvary kuko nabonye uri kuri afishe ndamubwira ngo nzanjayo ntari kuri afishe hari ico bivuze kuba rero hano ni iwacu n'abavyeyi bacu uko ndi umudiyakoni usengeye pana kumbona gusa mbaye ndirimba ndasengeye muno nibwo naherewe amavuta y'inshingano z'ubudiyakoni ahangaha kuri aka gatuti ku mavuta ya aposo n'abashumba abavyeyi bacu nta gitugu kiza gikura ngo gisumba ijose aba ni abavyeyi bacu mari kuri situation aba ni abavyeyi bacu twubaha kandi dukunda kubana nabo muri iki gihugu tubihaye agaciro kandi turabizirikana Imana ihabwa icubahiro munyikirize haleluya abaririmbyi bari hano mama Kabaganza
ntabwo ari ngombwa ko tumuvugaho cyane, ariko kandi ni ngombwa. Uyu mumama yaririmbye twese tutaratangira kuririmba, n'ubu nyine arakomeje. Abagore muza mwigira gutya ngo hari ukuntu mutamwumva ibintu bimeze neza, uyu ni urugero rwiza muzoza mumurebera. Imana iguhe umugisha mwirinzi n'abandi bose. Uyu ni umwanya wo kuramya Imana, nta shari riba riri hano, nta n'uwenda kurusha undi. Intego yacu ni ukuramya Imana no kuyihimbaza. Imana rero dukomere Imana amashyi kuri ibyo bintu byose. Sema hallelujah. Hallelujah. Shiramo turirimbana kandi kantu gato dutanga umwanya.
abatazi pendekezo ni kome. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Baje gushimira umuyobozi wa gahunda Pastor Ezekiel. Bagitangira basirimba hari ukuntu bagenziwe n'uyu pasteri na Petero kandi abapasteri bahano bamaze barabishina ukuntu noneho mbona ko acomoka avuze pendo Imana ishimwe. Amen. Tunyamza ngo ndashaka pendekezo ntabwo twaruhiye ubusa ngo twirukire ubundi kandi Imana iracyaduhekeye. Amen. Kubona tugifite abana b'abakobwa bari mu nzu y'Imana bari bahimbaza Imana n'abana b'abahungu baje muri weekend nziza. Iyi niyo weekend nya weekend zirya baza bitango zirashushe zirya ni ibibore ngiyi weekend ishushe kubitamwe kandi gatoya beya tendereza barokande telele amashimeshi mukozi w'Imana atambuka abantu baje nyuma nta mategeko aba mu ikanisa gutanga isadaka niyo hatari niyinga uzuza gusugashiramo ntaco bisaba karibu n'Imana igumugisha murakoze cyane amen amen hallelujah hallelujah reka tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro hallelujah Imana ishimwe ntabwo ndi butinde mu magambo menshi shimye Imana kuko idusohoreje uyu munsi amen ihabwa icyubahiro data icya kabiri ndashimira abashumba b'iri torero ndetse n'abayobozi bose muri rusange kuba mwaratugiriye icyizere mukadutumira kugira ngo dusangire ibyiza by'Imana. Imana ibaha umugisha. Asante. Ikindi shima ndashima kubwa bashitsi bacu kuva mu Rwanda. Imana ibaha umugisha. Imana ibagirire neza. Nukuri umuhati wanyu ubusa. Imana izaba kororera. Ntabwo ndi butinde ngiye kuririmba indirimbo ebyiri kandi dufatikanyije twese kandi muzi tugiye kwibuka umusaraba. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Abaririmbyi baciye hano Imana ibaha umugisha. Muri umugisha w'imitima yacu kandi muzakomeze muce bugufi muri ayo mavuta Imana izabakororera. Imana ibagirire neza. Tugiye kuvuga ngo iyo ntekereje umugabo witwa Yesu ibyo yankoreye ni byinshi. Nahera mu gitondo bivuga sinarangiza. Rekubare iyo migisha Imana yakugiriye. Rekubare iby'Imana yagukoreye. Ukomeze ubibare mu mutima wawe. Maze dufatanye kubizamura.
tuvuge ngo nukuri intimba zacu nizo yishizeho. Imana ishimye.
amashyi menshi ku mwami.